بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله دوسج حديث درس رياض الصالحين تجرى على تقول عبد ابن عثيمين نغز ابن علان نغز حديث هذا بوزي في جهابزة وما غتها قد غسل سد زكاتل شأنا غام تيوفا بسلاش حرارة شأنا غام تيوفا أبشش شرط كان حديث نسارة السوشيال يعتقد فيجه. Сообщается, что Абу Абдурахман Абдуллах бин Мас'уд, رضي الله عنه, сказал: «У меня и сейчас стоит перед глазами посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, который рассказывал об одном из пророков, благословение и мир им, до крови избитым его соплеменниками и вытирающим кровь со своего лица словами: «О Аллах, прости народу моему, ибо поистине они не верят». Аль-Бухари, Муслим. تمام. أراد ذلك حديث غزوة تجر ابن مسعود رضي الله عنه. ابن مسعود زليجتار أبو عبد الرحمن أو دي تبدي أبو عبد الرحمن مثلا يعدم مودم يعد فيه سجي أنت بزليجر كونية حرف زجر كونية أن عبد الرحمن يعد شورا أو ما مو عبد الرحمن يتسو قوي إنه يورا مودم دي يمخش تمجي شباش شات بيجي لجي زري بني بأي فجأة يا عمر عليه الصلاة والسلام ما كنير قلتها مقروءة عار أعود زخم شقبشم دي أو شيبتم دي زخم زبشقور خبش خود الصلاة يبصن أخلاقه بات تاني الزميجي نخ بلغ بيوبا ودوز قشخشو نغز يقول قبس سمخ أرى مثالي كالتنجا ابن مسعود سومي توجه كتمي أبدا دين غزشتا عام الشام يزم زرج إجل دنيم سفيتو مسلمان تتام بيا ريخان شتاس شيء ها أود تشتاش تخوم ريخان شتا دين غزشتا جميع أخبار ذيك فجاهم يا عمر عليه الصلاة والسلام أبو بكر رضي الله عنه يغسو قوم تيتم مهم بمال غاقوي حتى عشتا ابن مسعود مال دي ومال همشش كرم ش قرط غاش دي غافل يعني دي غاف وجدي مزودو عليه الصلاة والسلام وبزش غازة مسسي مرامناته زقرم خز غاخ انت الشغ زمج من غزو زقول يكاتشتم الشام غزو مزجو من غزو زقول يكاتم مساقة فوش غيري عقري غاشري أبي أس مال مش كل أسري شغ زجاج شغ زجاج يزري فا أبو بكر يفا يجي أسري از اشتام ودو خجاج شوال مثال مبشي خلاو زانجو غزو بصري دين تيوفاو قشتا دين ابن مسعود مسعود الله عرفه بصري دين قشتا قشتا يوجد عورة يكتر ما صحابة هم يا قاز غاز مش تبسط الحاجة هم دي بدلنا نخ غش خابزة مثل الدين غزيشتا زجر غزيشتا زمان لأن هجرة هجرة يمزا أج غزوات هم ختا خمتها مثلا نخ غش ب يتصل نخ خش هم شش هجرة حبشة ميجا مدينة ميجاش حبشة وجود تنا ت حبشة ميجا أبقي تجري مدينة مي يزجا مجا بيغمبر عليه الصلاة والسلام زكاتها غزوات همشش زريق غناء بدر مديش الزاو سومي كتها أبجي تر غفوش جدانا قبليتم جي غزاونا مزجاش شاء بديكوا فأبقيج قبليتم زم أقصى تنقم جزا غازوش حتى أبيك بدا مدريم جيك بدا يعني دوم جي زي غازلنا مزجا بيغمبر عليه الصلاة والسلام نخ ونقد مدتهم شتها وبلما يعفم زمتف وشتاهم الشر رجاب زمت وشتاهم بيغمبر عليه الصلاة والسلام يلاقم شش بجاجة تأمل أو دي زابيجني غنغو غدت تشوفهم دي جحد وجشت Зыми пиубыдтэкъым. Ухуейм де ущӏыхьэну ухуитщ, дэ жытӏэми укъедэӏуэну ухуитщ, къыжриӏэу щыта бегъымбар алейхи сэлату уэсселам. Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и щэхур зыщӏэ сахьабийр жаӏэу щыта абы щхьа. Хьузейфэ хуэдэ къэпсым би икӏи бегъымбар щэхур ищӏэу зэуэду щыта, итӏанэ и вакъитӏыр иӏыгъыу щытащ щыгъуи алейхи сэлату уэсселам. Ани ипэ иту башыр иӏыгъыу дэт, зыщӏыпӏэ ежьэну щытмэ, башыр иӏыгъыу ипэ иту кӏуэт, къэувыӏа иужькӏи и вакъэр хущихыу щыта, алейхи сэлату уэсселам. Нэгъуэщӏуи мыбы и цӏэр къызэрыхэщхэм щыщщ Ибн Мэсуд Къурӏэным дахэу къеджэу щыта, итӏанэ Къурӏэныр къабзэ ищӏу щыта. Къабзэ ищӏу щыта Къурӏэныр Аллаху Тэхьэлам къызэрыригъэхам хуэдэу фыкъеджэну фыхуеймэ, мис мы Ибн Мэсуд и къеджэкӏэм хуэдэу фыкъеджэ жиӏэу щыта. Абы занщӏэу къабзэу къаӏэрыхьащ жиӏэу. Итӏанэ и хьэл теухуауэ алейхи сэлату уэсселам ирагъэщхьу щытам хуабжьу. Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам и хьэлкӏэ нэхъ ещхь дыдэр мыращ жаӏэу щыта Ибн Мэсуд. Ар нэхъ зыхуэсакъхэм щыщ цӏыхум щӏэныгъэ гуэр бгъэдэлъынра, щӏэныгъэм и гъусэу а хьэлыр хэмылъу щытмэ, зримыӏысура а щӏэныгъэр. Мис мыра зэрыщытын жари Ибн Мэсуд и цӏэр къыхагъэщ абы теухуауэ. Иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, дунейм ехыжа иужькӏэ Куфэ щӏыналъэм абдежым де къадыуэ иувауэ щыта Умар радиаллаху анху. Куфэр дэнэ? Ирак. Куфэ абдера Абу Хьэнифи нэгъуэщӏи къыздежьа, абдей ар здэпсэуа. Мис мыбы, мыбы къытехъукӏыжауэра Хьэнэфи мэзхьэбри. Мис мыбы и гъуэгукӏэ. Мыбы къалъигъэӏэса хьэдисхэмкӏэ, мыбы и гупсысэкӏэхэмкӏэ, мыбы и бгъэдыхьэкӏэхэмкӏэ зэхэувэжауэра Хьэнэфи мэзхьэбыр иджы. Иужькӏэ къигъэзэжри Мадинэм дунейм щехыжащ жаӏэ, радиаллаху анху. Ара кӏэщӏу абы теухуауэ. Мыкӏэ хьэдисым де къэдгъэзэжу щытмэ, жиӏэт Ибн Мэсуд радиаллаху анху пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам зыпищӏыж хуэдэу къиӏуэтэжурам. Пейгъэмбарым езым алейхи сэлату уэсселам нэгъуэщӏым зыпищӏыж хуэдэу къиӏуэтэжурам. Лӏо жиӏэр, мыдэ Алыхьым и лӏыкӏуэм слъагъу хуэдэ иджысту пейгъэмбар гуэрым зригъэщхьу, абы къыщыщӏар къиӏуэтэжу къыдигъэлъэгъуар жери. Абы къикӏыт, яни абы къыхаха щӏэныгъэлӏхэм мис апхуэдэу зыгуэр къыщыпӏуэтэжкӏэ, зыгуэрым ущытепсэлъыхькӏэ, мис апхуэдэу мыдэ си нэгу щӏэт хуэдэщ жыпӏэу, Ауэдэ ӏэмалыр къэбгъэсэбэпыныр зы, итӏанэ мис иджысту мы театрти, спектаклти сыти жаӏэу мис абы ящӏхэм, мис абы икӏи мыбы зы дэлил гуэр къыхэпх мэхъу жаӏэ, ауэдэу къэбгъэлъэгъуэну. Лӏо къигъэлъагъуэр, алейхи сэлату уэсселам, бегъымбархэм ящыщ зыгуэр мыдэ слъагъу хуэдэщ иджысту езыр къызыхэкӏа лъэпкъым яукӏауэ, яни яудын къытехуауэ, и лъыри къежэхыу, и лъыри и нэкӏум трилъэщӏыкӏыжрэ ар илъэщӏыжу, ар дилъэщӏыжу мыр жиӏэу, Аллахуммэ гъфир ли къэуми, я Аллахь, мы си лъэпкъым, мы сыкъызыхэкӏахэм къахуэгъэгъу мыхэм, къагурымыӏуэра ямыщӏуращ, жери, моуэдэу щӏащӏар. Мис ара жиӏэр, алейхи сэлату уэсселам, дауи мыбдежым деж шыӏэныгъэр къыхощ занщӏэу наӏуэу. Дэнэ деж къызыхэщыр шыӏэныгъэм и ӏуэхур? А? А? Нтӏэ, апхуэдиз шыӏэныгъэр цӏыхум зыхигъэлъыфынур? Мыр икӏи и щхьэ ӏуэхум, икӏи и унагъуэ ӏуэхум, икӏи и мылъку ӏуэхум. Пщӏэи къратынуи хущӏэкъум, икӏи нэгъуэщӏым, итӏанэ икӏи ауэ сытми икӏи Алыхьым фыхуэлажьэ, Алыхьым, Алыхьым фигу ивгъэлъ, Алыхьыр вгъэзакъуэ зэрыжиӏэ къудейм щхьа, моуэдэ лей къытехьа. Мыри абы зэрыпэувыжар моуэдэу. Ауэдэ абы пэувыжар, ауэдэ зыщӏа бегъымбарым и цӏэр къыхэщкъым тӏэ мыбдеж, ара? Ауэ Аль-Бухъари и тхылъым зэритымкӏэ Бану Исраилым къахэкӏа хуэдэу нэхъ къыхощ ар. Хэт Бану Исраил? Дэ. Сыт Исэ? А? Бану Исраил хэт? Дэ. Якъуб къытехъукӏыжахэр ара? Дэ. Языныкъуэхэм зэрыжаӏэмкӏэ, мыр Нухь алейхи сэламыращ жаӏэ, моуэдэу къызыщыщӏа. Нухь алейхи сэлам тӏэкӏу куэдрэ цӏыхум яхэта икӏи леишхуэ къытехьащэри цӏэр хуэдэу къыхощыж. Уеблэмэ, Куэду, куэдрэ псэуат Нухь алейхьэссэлам. Абы и зэманым цӏыхухэр кӏыхьу псэу щыта. А псохэм нэхъ езыр нэхъ кӏыхьыжу псэуа хуэдэу къыхощ хъыбархэм. И адэм и быным уэсят къыхуигъанэу щыта, зыгуэркӏэ укъэхъурэ укъэтэджу щытмэ, мис мы лӏым уемыдаӏуэ, мыбы къихьа диным уимыхьэ жаӏэу зы-зым уэсят хуащӏыжурэ екӏуэкӏащ жаӏэ. Мис апхуэдэу лей куэд къытехьа а бегъымбарым. Ауэ итӏанэкӏэ мыуэдэу яхэтащ жаӏэ езыр икӏи. Ан-Нэуэуи рахьимэхуллах сыт жиӏэр мыбы теухуауэ? Мис мыбы къегъэлъагъуэ мы хьэдисым а бегъымбархэм тэмакъкӏыхьагъ яхэлъар, шыӏэныгъэ яхэлъар, я къызыхэкӏа лъэпкъхэм гущӏэгъу хуащӏу зэрыбгъэдэтар. Ауэдиз я лей къытехьэ пэтрэ итӏанэкӏи, Я Алыхь, мыхэм зыгуэр къещӏэ, уи нэлатыр къатегъахуэ жамыӏэу, атӏэ, Я Алыхь, мыхэр узэщӏ, ящӏари къахуэгъэгъу. Жаӏэу, ауэ я зэхэтыкӏэ. Ауэдэу щыта дэри ди бегъымбар алейхи сэлату уэсселамыр. Мес а Ухьудым щыгъуи, ауэдиз удыныр къытехуауэ щыта, уэдыкъэпсу лъы и нэгум кърахуауэ щыта, мыкӏэ а Табукым щыгъуи, абы щыкӏуам щыгъуэ нывэкӏэ къаукӏри къежьэжауэ щыта, кърахужьэжауэ щыта, ауэ итӏани абы щыгъуэ сыт жиӏауэ щыта? Дэ а мэлэӏичыр къыщыхуэкӏуам щыгъуэ, Алыхь, ухуейуэ щытмэ, жиӏа, Мэккэ зыдэс бгитӏ зэхуакум дригъэпӏытӏэну абы дэсу хъуар, жиӏэри къыщыжриӏэм, хьэуэ, сыхуейкъым. Мыхэр мыхъуми, мыхэм я кӏуэцӏым Алыхьым хуэлажьэ къригъэкӏынкӏэ хъунущ, жери аращ жиӏар. Хьэмэрэ ад-Дэус лъэпкъ гуэр щыӏэ, Дэус хьэрып лъэпкъ гуэр, мис ахэм ящыщ зыгуэр къакӏуэри къыхуэтхьэусыхауэ щыта бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам, уэду мыхэр дауэ, мыхэр дин, диным къихьэн мурад яӏыххэм, мыуэду щыт жари бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам къыщыхуэтхьэусыхэм, ар щызэхихым дугьэ ахэр игъэкӏуэдыну, и нэлатыр къытригъэхуэну, зыгуэр кърищӏэну дугьэ ищӏын я гугъа занщӏэу. Унэхъуа мы лъэпкъыр, жаӏэу щыхэскӏэ сэхьабэ. Арати, алейхи сэлату уэсселам сыт жиӏар? Я Алыхь, мыхэм я гур къызэӏухи, муслъымэн ди дей къэгъакӏуэ, жери жиӏа Дэус. Икӏи зэрыжиӏам уэдыкъэпсу хъуа Дэус лъэпкъым диныр къищтауэ щыта. Дежым де мы хьэдисым аль-амр бил-ма'руф уан-нахи ан-аль-мункар жиӏэ ӏуэхур игу къегъэкӏ дауикӏи. Лӏо абы къикӏыр, Инал? Одобрение благого и порицание порицания. Тӏэ, фӏым дахэм цӏыхур къыхуебджэн мыхъумыщӏэ плъэгъуамэ ар зэхэпхамэ абы къэбгъэувыӏэн ар зыщӏэ. Мис абы теухуауэ Ибн Раджаб рахьимахуллах дежым дей гъэщӏэгъуэнрэ къехь, мис мыбы дей къегъэзэж мыбы жиӏэнухэр. Жиӏэр сыт цӏыхур а ӏуэхур щӏищӏэр псапэм цӏыхур къыхуриджэу е гуэныхьыр яримыгъащӏэу цӏыхум щӏахэтыр, е абы и псапэм щыгугъыжу Алыхьым псапэ къызитыжынщ жиӏэу ауэдэу ещӏэр. Е ар сымыщӏэм Алыхьым и гьэзабыр къыстехуэнущ жери ещӏэр. Ара? Е Алыхьым папщӏэ къогубжь, Алыхьым и цӏэкӏэ. Алыхьым хьэрэм ищӏар ялэжь мыхэм жери къогубжьри ауэдэ ищӏэну иужь йохьэ, жи. Аль-амр бил-маруф уан-нахи анил-мункар. Е ар зыщӏэхэм зыщӏэхэр фӏэгуэныхь мэхъу. Мыхьэр мыбы ящӏэу щытмэ, Алыхьым и гьэзабыр къалъысынущ, жыхьэнэмэр къалэжьынущ, жери Алыхьым и губжьыр къатехуэнущ, жери мис абы теухуауэ фӏэгуэныхь мэхъури, ар ищӏэну иужь, мис аль-амр бил-маруф уан-нахи анил-мункар жиӏэр. Е Аллаху Тэхьэлам ауэдизкӏэ пщӏэ хуещӏ, ауэдизкӏэ фӏыуэ елъагъури, дауэ мыхьэр мыбы зэримыдаӏуэр? Алыхьым жыӏэмыдаӏуэ хуэмыхъухыу уедаӏуэ защӏэу упсэун хуей, и цӏэр пщымыгъупщэхыу, уи цӏэр уи бзэгум телъын хуей, фӏыщӏэ хуэпщӏ зэпыту упсэун хуей, жиӏэу мис ауэдэу а гупсысэм зэрехуэри, абы ирехужьэри, мис ар ищӏэну иужь йохьэ. Мис абы и щапхъэу къехь мыбдежым дэ япэм щыӏа щӏэныгъэлӏ гуэрхэм жаӏауэ. Сэ сыт къысщыщӏми содэ, сыт къызащӏэми содэ, ауэ мы цӏыхухэр езыхэр Алыхьым едаӏуэу псэунура сэ сыщӏэхъуэпсыр, жиӏэу. Мис абы нэсауэ. Хьэмэрэ Умар ибн Абдул-Азиз, рахьимахуллах, хъалифэ, и къуэ Абдул-Малик жиӏа абы щӏалэ. А Абдул-Азиз, а Умар ибн Абдул-Азиз ауэдэу цӏыху пэжу, цӏыху захуэу, Абы и зэманым ауэдэуи муслъымэнхэм я ӏуэхур ефӏакӏуэу щытам и зы щхьэусыгъуэм щыщщ а и къуэр, Абдул-Малик. Абы тхьэшынагъэ хуабжьу хэлъу мис ауэдэу щыта, ар къыщӏэрыӏэу щыта Умарым хуабжьу тригъэгушхуэу дин ӏуэхухэм теухуауэ. Мис абы и адэм жриӏэт, Алыхьым теухуауэ щытмэ, Алыхьым и арэзыныгъэр къыхэкӏыну щытмэ, и губжьыр къыттемыхуэну щытмэ, шыуаным драдзэуи дыкъагъэкъуалъэми, содэ сэ, жиӏэт Абдул-Маликым. Мис ахэр зыхэзыщӏэр, иджыту а Ибн Рэджэб зи гугъу ищӏа, мис ахэр зыхэзыщӏэр а гъуэгум тету сыт къыщыщӏми, сыт хуэдэ лей къылъысу щытми икӏи зыуи къыщымыхъужу мэхъу, зыуи къыщымыхъужу мэхъу, уеблэмэ къыщыхъуж дэнэ къэна ауэдэу лей гуэр къезыхам духьэ хуищӏу мэхъу. Мис а бегъымбар алейхи сэлату уэсселам къиӏуэтэжа бегъымбарым теухуауэ, Я Алыхь, мыбыхэм къахуэгъэгъу, къагурымыӏуэра зэрыжиӏам ещхьу. Сытым икӏи гуэныхь зыгуэрым ищӏу, мыхъумыщӏагъэ зыгуэрым илэжьу плъэгъуамэ, мис а щабагъэ жиӏэр зыщыбгъэгъупщэ хъуну. Суфян ат-Thawри рахьимахуллах сыт жиӏэр? Цӏыхум фӏы щӏэ е мыр умыщӏэ жиӏэу жезыӏэну хуитыр, мис мыхьэр зыхэлъращ, ауэдэ яхэтыну хуитыр. Мис мы щы зыхэлъращ, зыр щабэу щытынщ. Ани щабэу жриӏэн мыр умыщӏэ е мыр щӏэ жиӏэу. Ар зы. Етӏуанэрауэ, захуагъэ хэлъынщ. Ани лей зэримыхьэн, лей жимыӏэн, лей иримыщӏэн зыщыр. Ауэдэ зыжриӏэ, зыри химылъхьэу лей. Ещанэрауэ, а ӏуэху зи ужь ихьам теухуауэ щӏэныгъэ бгъэдэлъынщ. Ищӏэу щытын ар, пэж дыдэу диным мыр игъэдахэрэ, ар имыгъэдахэрэ, сыт мыбы теухуауэ диным жиӏэр? Мис ахэр зэхимыгъэкӏауэ, мыдрейхьэри хэмылъу, ухыхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым абы, аль-амр бил-маруф уан-нахьи анил-мункар жиӏэр. Имам Ахьмэд бин Хьэмбэли сыт жиӏэр? Цӏыхухэм уащыхэткӏэ ӏэмал имыӏэу мис а щабагъэр, Мис а убзэныгъэ гуэри ӏуэхум хэлъын хуейщ, пхъашагъэ хыумылъхьэу. Кӏуэ цӏыхум укӏыти нэгъуэщӏу зыри имыщӏэжу, псори къыщӏэплъу фискъ жыхуаӏэр, гуэныхьышхуэхэр илэжьу утыкум мыукӏытэжу къыщихьэм и дей, абы и ӏуэхур щхьэхуэ, абы а щабагъэр хэмызэгъэжынкӏэ хъунущ. Мыри жеӏэ Ахьмэд. Иужь щабэу яжреӏэ, зыгуэр ищӏу щытмэ, е къегъэувыӏэ. Ауэдэ яжриӏэрэ езым фӏэмыфӏ хъун гуэр къыжраӏэжу щытмэ, къремыгубжь. Езым и щхьэ щхьэ къэгубжьыж хуэдэу къимыкӏын щхьэкӏэ. Ауэ Алыхьым папщӏэ къэгубжьу щытмэ ягъэ кӏыну. Ауэдэу къыщыжаӏэжам дей Алыхьым и цӏэкӏэ Алыхьым жиӏар ягъэзащӏэкъым жиӏэу къэгубжьу щытмэ, ар тэмэмщ. Ауэ сэ жысӏэм къедаӏуэкъым жиӏэу къэгубжьу щытмэ, абы и щхьэ ӏуэху зэрихура. Мис аитӏу зэхэгъэкӏауэ къыбгурыӏуэн хуей. Иджыри зым дежым дей мы хьэдисым теухуауэ Аллахуммэ гъфир ли къауми, Алыхьым мыбыхэм къахуэгъэгъу. Иджы ар зыхуэлъаӏуэр мыуэдэ къезыщӏахэрэ. Ауэдэ бегъымбарым езыщӏэр муслъымэну е диным иту хужыӏэнукъым, ара? Нтӏэ мы муслъымэным ухуэлъэӏуэну ухуит, мыбы и гуэныхьыр къыхуэгъэгъу жыпӏэу. А? Ухуитым, ара? Араӏэ зэрытщӏэ. Хьэуэ, мы муслъымэным джаурым, я Алыхь, мыбы и гуэныхьыр къыхуэгъэгъу жыпӏэну ухуит? Джаурым ухуэлъэӏуэну ухуиткъым, псэуми лӏами икӏи. И гуэныхьыр къыхуигъэгъуну. Ара? Мис а мунафикъхэм я жэназы томыщӏэ жери къехаа. Уахуэмылъаӏуэ я гуэныхьыр къахуэгъуну. Уахуэлъаӏуэу я ухуэмылъаӏуэу уеблэмэ, щэ бжыгъэ блыщӏрэ уахуэлъаӏуэми, къахуэзгъэгъунукъым, жи абыхэм. Ара? Ара зэрыщытыр. Ауэ мыбдеж хуолъаӏуэ. Дауэ ар къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? А? Мис ар къахуэгъэгъу жиӏэр занщӏэу я гуэныхьыр къахуигъэгъуну. Мис ауэдэ гуэр къыбгурыӏуэн зэрыхуейр. А? Гуэныхьыр къахуигъэгъуну щымыту, атӏэ иджыту ящӏар теухуауэ гьэзаб къатомылъхьэ. Атӏэ узэщӏ мыхэм я гур къахузэӏух. Мыхэм гьэзаб къатеплъхьэу умыгъэунэхъу фэщэрэ. Тобэ къахьыжыну ӏэмал гуэр къет, жиӏэу мис ауэдэу убгъэдыхьэмэ, къыбгуроӏуэ ар тэмэму. Тэмэм? Итӏанэ мыхэм ямыщӏэу ящӏэ мы ящӏэр, жиӏэ. Мыр ящӏэтэм, къагурыӏуэтэмэ ящӏэнутэм. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр зэрыгуэныхьыр пщӏэуэ щыпщӏэм и деж зыгуэр. Ар нэхъ ин мэхъу абы и ӏуэхур, и гӏэзабри нэхъ ин. Ауэ зэрыгуэныхьыр умыщӏэуи, а? Гӏэзаб къыптехьэнкӏэ хъун. Абы щытмэ мыхуэдэр цӏыхум имыщӏэнкӏэ ӏэмал иӏэ. Ара? Цӏыхур букӏ хъунрэ мыхъунрэ, цӏыхум цӏыху къызэрыкӏуэкӏэ къэгъэнауэ бегъымбарым уеуэ хъунрэ мыхъунрэ, цӏыхум къыгурыӏуэн хуей. Аращи, сщӏэӏымэ, жиӏэкӏэ фӏэкӏынукъым. Ара щӏыжаӏэри, щӏэныгъэншэр зэ унэхъумэ, зэ унэхъуамэ, щӏэныгъэлӏыр блэрэ унэхъунущ. Ар ищӏу, ищӏу, щищӏэм и деж жиӏэура гуэныхь. Тэмэм. Мыкӏэ щапхъэ гуэрхэр къэпхь хъуну мыбы теухуауэ, а тэмакъкӏыхьагъым теухуауэ, мис ауэдэу. Мы бегъымбар пэтрэ, а бегъымбархэм я диным, я диныр зезыхьа цӏыхухэр абыхэм ядэплъейуэ щапхъэ дахэ къэзыгъэлъэгъуа цӏыху щыӏэ. Мис абыхэм ящыщу къыхэбгъэщ хъуну Ар-Рабиӏ ибн Хъусейм жери, нэгъуэщӏуи Хъэйсэм жаӏэ. Мис ар цӏыхуфӏ дыдэхэр нэхъ цӏыху дыдэхэм ящыщу къыхощыж абы и цӏэр. Зэгуэрым жи абы шы лъапӏэ гуэр иӏэти, къадыгъуауэ щытащ. Лъапӏэӏейуэ къищэхуауэ къадыгъуащ а и шыр. Арати, мор яцӏыхут, зэрыцӏыхуфӏри сытри ящӏэти, дугьэ ищӏми, и дугьэр къабыл Алыхьым ищӏыну мис ауэдэу щытт ауэдэ цӏыхур. Арати, дугьэ щӏы жаӏащ абыхэм щхьа. Ар къозыщӏам щхьа дугьэ щӏы жаӏэри. Ари зыгуэр Алыхьым къарищӏэну. Дугьэ ищӏам абы итӏысри. Дауэдэу зэрищӏа? Я Алыхь, мыр зыдыгъуар къулейуэ щытмэ, жиӏа, мыбы хуэмыныкъуэу идыгъуамэ, я Алыхь къыхуэгъэгъу, жиӏа. Ауэ мыр зыдыгъуар тхьэмыщкӏэ мыбы хуэныкъуэу щытмэ, мылъку я Алыхь къыбгъэдэлъхьэ, жиӏа мыбы. Ара жиӏа, нэгъуэщӏ жиӏакъым зырикӏ. Махуэ гуэрым нывэ къытехуауэ щыта абы и щхьэр зэгуиуду. Арати, моуэдэ къэпсым, мо хьэдисым къызэрыхэщым хуэдэу, а лъыр илъэщӏыжурэ, Я Алыхь, укъызэуам къыхуэгъэгъу, мыр хуейуэ къызэуакъым, жиӏэт. Мыр хуейуэ къызэуакъым, ар къыстехуауэра. Абы ещхь сэ Уэйс аль-Къарни жери къыхощыж а хъыбар. Пегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и цӏэр жиӏауэ щытат, Йеменымкӏэ къикӏынущ жери. Зэхэфха абы и хъыбар. Мис абы и хъыбархэм щыщщ а тэмакъкӏыхь ӏейуэ сэ сщӏэрэ цӏыху зэраныншэу мис апхуэдэу щытар. Уеблэмэ апхуэдизкӏэ цӏыху щабэти, сабийхэми къытегушхуэкӏа уэрамым къыдэкӏамэ, къыбгъэдэлъадэу, хэт къеуэ, хэт къеӏунщӏу, хэт нывэ къищтэр къеуэу мис апхуэдэу щытщ. Мис апхуэдэу зы махуэ гуэрым уэрамым къыдэкӏауэ нывэ къащтауэ къеуэкӏэ сабийхэри елъэӏукӏэ сабийхэм. Си, си лъакъуэм, си лъэгуажьэм фытехуэу фыкъэмыуэ жиӏэт, нэмэз тэмэму схуэщӏыжыну, мыдрейхэм дей феуэми содэ жиӏэт. Зы дзэм хэт лӏы гуэрым жи, ауэ зы цӏыхуфӏ гуэр къеуауэ щытащ. Арати, иужькӏэ мыра узэуа жери жаӏэжащ абы. Арати, щӏегъуэжауэ хуэкӏуам абы къысхуэгъэгъу жерикӏи. Щыжриӏэм пхуэзгъэгъуащ, жиӏа, укъэмыкӏуэ ипэкӏэ пхуэзгъэгъуат ар. Уеблэмэ, дугьэ сщӏащ, жиӏа уэр щхьэкӏэ. Дугьэ сщӏа, дауэ зэрыпщӏар? Щӏэсщӏар, жиӏа, уэ укъызэуэри, жиӏа, ауэ укъызэрызэуам теухуауэ сэ псапэ къэсхьыну щхьэусыгъуэ хъуащ, жиӏа. А, зыхуигъэшэчмэ, шыӏэныгъэ зыхигъэлъмэ, сэ сщӏэрэ. Тэмакъкӏыхьагъ теухуауэ щапхъэ дахэ игъэлъагъуэу щытмэ, псапэ къехь цӏыхум. Мис абы уэ щхьэусыгъуэ ухуэхъуащ, жиӏа, ауэдэу щхьэусыгъуэ абы ущыхуэхъуакӏэ, сэ уэ гӏэзаб Алыхьым уигъэшэчынухьэ щхьэусыгъуэ сыхъуну, жиӏа, аращ щӏыпхуэлъэӏуар. Ауэ ар абы жеӏыпхъэт, ауэдэу хуэфащэти жриӏауэра, ар жриӏа иужькӏэ мобы ауэдэ игъащӏэкӏэ имыщӏэну тобэ къабзэ къихьыжащ а цӏыхухъум. Алий ибн Аби Талиб радиаллаху анхум и псалъэ къехь мыбдежым дей. Фӏыр жи, хъер жи, фӏыр, хъерыр уи мылъкур, уи быныр куэд хъунырам, бэгъуэнырам. Атӏэ фӏыр, хъерыр уи щӏэныгъэр бэгъуэныращ, уи тэмакъкӏыхьагъэр, уи щабагъэр ин хъуныращ. Аллаху Тэхьэлам узэрыбгъэдэт дин, абы дин хузепхьэм теухуауэ цӏыхухэм я дей зыщомыгъэщӏэгъуэныращ. Атӏэ фӏы пщӏамэ Алыхьым фӏыщӏэ хуэщӏ, абыкӏэ ӏей къыпӏэщӏэщӏамэ Алыхьым пхуигъэгъуну елъэӏу. Ара, нэгъуэщӏ цӏыхухэм къапыпхыну. Нэгъуэщӏи мыр и псалъэ Алий радиаллаху анху. Цӏыху тэмакъкӏыхьым и тэмакъкӏыхьагъэм теухуауэ Алыхь Тэхьэлам занщӏэу зыгуэр къретыж. Къызэрыритыжыр ауэдэ цӏыхум зыгуэрым зыгуэр кърищӏэу щытмэ, езыр къытричу, къэлыбу, къэгубжьу, а кърищӏам хуэдэу ирищӏэжыну щызимыщӏым дей, ар цӏыхухэм къыдащӏэу щытмэ, псори жи цӏыху ар къэзыщӏу хъуам, мо къезыщӏам бий хуохъу, мыбы къыдэщӏыну къоув мыдрей тэмакъкӏыхьым. Мис ар Алыхьым занщӏэу къыхуещӏэ ауэдэ цӏыху тэмакъкӏыхьым. Амырауэ езыри къыщиуду щытмэ, езыри ягъэкъуэншэнкӏэ хъун, модрейм зыгуэр къыдэувынкӏэ хъун. Зыгуэрым зыгуэр щыхуагъэгъур абы зыгуэр епщӏэжыфын пэтрэ щомыщӏэжым дейра ара хуагъэгъу жыхуаӏэр. Амырауэ зыгуэрым зыгуэр къуищӏэрэ зыри умыщӏэжыфын, щомыщӏэжыфынум и дей, сэ абы хузогъэгъу жыпӏэкӏэ, абы зыри къикӏым. Ар уи къарууншагъэм къыхэкӏауэра, сэ щыуи мыхьэнэншагъэм къыхэкӏауэра. Ара щӏыжаӏэр. Зыгуэрым зыгуэр къищӏа иужькӏэ шыӏэныгъэ зыхэгъэлъ, шыӏэныгъэ зыхэгъэлъ, абы зыгуэр епщӏэжыфын ухъухукӏэ, жери. Епщӏэжыфын ухъухукӏэ. Ауэ епщӏэжыфын хъуауэ мис ауэдэ увыпӏэ, ауэдэ зэман ущихуам и дей, мис итӏанэ хуэгъэгъу. Мис итӏанэ уэ а уи гъэгъуныгъэм пщӏэ щиӏэнур икӏи. Аращ. Ибн Гьусеймин рахьимахуллах сыт жиӏэр мыбы теухуауэ, нетӏэрей хьэдисым теухуауэ, мыр алейхи сэлату уэсселам къыщӏытжиӏэжыр, ауэ сытми икӏи ищӏэн имыгъуэту къыджиӏэжыраӏым. Е ауэ сытми зэманыр игъэкӏуэну тепсэлъыхьаураӏым, атӏэ зыгуэр къыхэтхын щхьа къыджиӏэуращ, щапхъэ гуэр тетхын щхьа къыджиӏэуращ. Мис апхуэдэу зыгуэр лей гуэр къыттехьэмэ, псом хуэмыдэу а Аллаху Тэхьэлам и диным теухуауэ зыгуэр лей гуэр къыттехьэмэ, дызэрыщытыну щапхъэ дигъэлъагъуращ, мис а шыӏэныгъэ тхэлъыну, е занщӏэу къытлъэӏэсым, е зыгуэр зэхэтхыжмэ, зэщэрэ дэ ттеухуауэ зыгуэр жаӏэжу зыгуэр зэхэтхыжмэ, а шыӏэныгъэр зыхэдгъэлъыныращ, абы щытмэ, ар ауэдэу къыщӏэхъум щхьэусыгъуэ иӏэнкӏэ хъунущи, дэ тэмэму цӏыхум а диныр, Алыхьым и псалъэ зэрылъэдмыгъэӏэс ныкъусаныгъэ гуэр абы зэрыхэтлъхьэр. Мис ар, мис а ныкъусаныгъэ абы хэтлъхьэм и гъэгъуныгъэ хуэдэ мэхъу, ауэдэ зыгуэр къыщыпщыщӏыжым дей, мис ар игъэгъужыр. Къыбгурыӏуа? Цӏыхум зыгуэр бгъэдэплъхьэрэ, а зыбгъэдэплъхьам къыгурыӏуа, уеблэмэ, къыпщыхьэжа абы теухуауэ. Мис ар къыпщыхьэж, къыщыпщыхьэжа иужькӏэ шыӏэныгъэ зыхэбгъэлъу щытмэ, мис ауэ ар щыжепӏэм дей ныкъусаныгъэ гуэр абы хэплъхьауэ щытынкӏэ хъуну. Ар къэзыгъэгубжьын ӏуэхум хэплъхьагъэнкӏэ хъунущи, зыхуэбгъэшэчыжу щытмэ, мис ар а ныкъусаныгъэр къыпхуэгъужынущ абы теухуауэ. Абы и пхэнжу икӏи зыгуэрым фӏы хуэпщӏа иужькӏэ фӏыщӏэ къысхуищӏыжаӏым жаӏэ. Къохъу ауэдэ. Мыхьэ мыхьэ хуэсщӏати, къыгурыӏуаӏым, фӏыщӏэ къысхуищӏаӏым. Жаӏэурэ топсэлъыхьыж а цӏыхухэр щӏэх-щӏэхыурэ. А? Ауэ зыгуэрым зы мащӏэ гуэр хуищӏэрэ цӏыхум, а мащӏэ зыхуищӏам абы хуэмыфэщэжу, даже уеблэмэ нэхъыбэжу фӏыщӏэ къыщыхуищӏыжым дей. Мис абдежым дей ауэдэ егупсысрэ? А? Мыбы хуэсщӏам нэ нэхъыбэ къысхуищӏэжа, и фӏыщӏэри нэхъыбэж хъуащ. Мащӏэ хуэсщӏа, ауэ фӏыщӏэ куэду къысхуищӏащ жиӏэу егупсысыр мащӏэ. Ауэ мыдрейжым дей, мыдейжым дей мэшхыдэ, мыдейжым дей игу къэкӏыжу. Нтӏэ, мис а, мис а тӏур зэпэлъытэжыращ. Мобы фӏыщӏэ къыпхуимыщӏа, мыбы къыпхуищӏыжа. Къыбгурыӏуа? Мыбы лейуэ къыпхуищӏа фӏыщӏи, модрейм къыпхуимыщӏам поувыжри зэфӏэкӏа. Мыри абы ещхьщ лъэныкъуэ гуэркӏэ. Ауэдэрэ хьэдис къэскӏэ дыхэту щытмэ, илъэс зыбгъупщӏкӏэ тхуухынум адэ мы тхылъыра? Цӏыхум и губжьыр, и губжьыр текъутэфыну пэтрэ текъутэфыну пэтрэ зы акъыл жыпӏам цӏыхубз хъыджэбзым хигъэдэну. Дэ, дэ. Ари къэкӏуэну Алыхьым жиӏэу щытмэ.